i nek khong cianga zong khat veivei ei le ei kikhasiat e, na pongpong pen i hihna bangbang ei kikhasiat lo din a hoih lama la thei ziau leng pen eimah la a hampha e. In ompong ham khong pen an, ompong ham khong i nek khak ciang zong ei a zawngkhal deuh cia zong kikhasiat dih tuan lo maw. Ompong ham khong tuan i bang a le mi pe khong ei zong simui khong a tua ding zong a kinei lo zong om thei mai. Ai dena i cih dan i zasan meh ningning khong tua tua ham khong meh lecin zong an hi pah le lai ve, a lim hi ziau maw. In a buh sih tektek i huan ciang ai zong a buh cim tektek i huan ciang an hi pan lo. Tua bal khong i hauh mahmah le zong tua a bal le, tua dan zasan meh tua na meh zong pen an hi pah le le. In tua i ca i an nekna zong tampi tak hong huh ding hi pah e maw. In an lamsang bel tua zah cih ni na, tua i cih dana, na khempeuh pen, tuate khempeuh pen inn sung pan i kipat cilna hong suak e maw. I neu mah pana tua dana, tua lungsim nei ding ina, i hih tantan khantoh nopna lungsim mahmah nei ngiat ding e. Kei ka khan, bang a, hihi cih lian banga i lah theih lo hang tua a inn pana a khangto nuam lungsimte a neite mah pe a paipaina muna ta e maw. Tua cianga i sepna mun, i sepna man i muh cianga zong, ei le ei kilungkim e, ei le ei i sunga sung, i sung tha om e, energy om e. Tua cia kimuanna amah le amah hong pai e. Tua i cianga ka sep ciangin hi dan mu thei ngei, hi dan om thei i cih cianga pen, nang aw sem leng a hi dan a hi thei mah ai ve cih i sunga i theih loh kikala pen tha na om e maw. Tua a gen nuam mahmah hi ngei. Tua i cianga i tun tua i genna khempeuh pen i theih loh kikala i lungsim pen maw na kilamlam e. I nasepna khat peuhpeuh i muh cianga a hoihna na muh ciang, aw, ken hi dan a hih thei, ei le ei kipak e. Aw, ken hi dan hih, ke dan hih thei ci, ei le ei kipak in i theih loh kikal i lungsim na kilamlam. Tua i cia mi laka na pai cianga zong ci ni na, mi laka na pai cia zong nang pen, i paina mun a kibang lo bek e. Pawlkhatte i cih dan ma gam tawng pana hong pai, pawlkhatte zong khuapi gei pan hong pai, khuano khuata lak pan pai, pawlkhatte zong khuapi sung pan hong pai. A hiang i na na sep ngei kei le pen bangmah hih thei tuan lo e. In a gol khit cianga ci ni kuate pen mi makai zong mi mai-ah hong ding thei hiam ci le, i neu lai ma a zong sangkahna khua zong tua i tan i banga le i tan giat khawng ahi zong mi mai-ah a paupau a dingding i cihte pen ama nasepna, ama i sepna i muh khit ciang kimuang e. Ahi ma hih zawhna tua ei sepna i muh cia tua dena kong cih dana tua banga na i septe hong mu khat in zong hong muang e maw. Aw hi pen om muakmuak kei ve cina ei theih loh kikala mi a muten pen a timat hong piuh Kawlpau a ci leng, hi lam pau le ci leng credit hong kipia pia e. Tua i cian naupang no khat hamten zong muang e maw. In bangmah sem lo a tua ina lumlum ina ai kile ina lumlum in sum neih sun khawng tawh, zu le sa khawng a dawndawn khat hi lecin tua pen mi lungsima theih loh kikala na kiciamteh maina na paina muna kuamah nong muang zo lo ding e. Tua dena i cih dana na sepkhiatna nang le nangin kuamah hong sawl ahi lo a na lungsim sungtawng pana sepnopna lungsim nei a na sepkhiatna tawh na sep pen na paipaina muna mite muanna ngah e. Mite muanna na ngah ciang zong nang lungsim sungah na theih loh kikal ma a si na kipiapia maw, tha na kidimdim e. In tuate pen i nuntakna dinga ci ni na i kalsuan nadinga, a duen a maw sung tha mahmah hi e. In i ciang zong, pawlpi sunga zong bangcia na bangbang i sem zong ei pen i kidawh ngiat, i sep a sem lamsang a kidawh ngiat ci pa kho, khaici tuh limlim, an no suan limlim. Kei bang kong gen thei zel, ka gen bangma tua ka inn kim khawng uh ah, mun a om lo napi munah cini a sawina munte khawng zong ci tang khawng guan ina lei khawng sung ina meh khawng suan kankan e. Hong kikan kut den e, tua dan maw. Kikan kut den a, tua khawng a ci, kikan kut kut e. A hiang tua i cih dan a, a om thei lo na mun ah omsak in a, an no ka piansak ciang kei pen ka lungdam e. A suan ding pen kei tavuan hi ci lian ken. A suan suk pongpong ding pen kei tavuan hi, a khangsak ding pen Pasian hi ci in a. Tua dan a, an no. Hello. Aw, kiza zo kei ve, Nu Lun. Kiza lo maw? Kei zong thei lo kai ve maw? Kiza ta ai tun. Aw. In tua i cih dan a, na i sep tantan ciang a, ei sunga pen energy ci ni maw, a duen a pen hong lutlut e. In a om thei lo na mun pan omsak. Kiza nawn lo kik. Hi maw. Thei lo mate ka wifi kho khauh lo maw bang maw. Hello, kiza hia le? Kiza ta e. Oh. Bang hi cih zong bel om tuan lo hi ve aw. Tua ciang i khong ai tam aw. Na chat. Na chat zang nam. Na chat zang lo. Na chat zang lo zaw hi veng in. Tua ciang bang gen nuam ka hiam cih leh hi i pawlpi sung kihelnate ah zong bangbang hih thei ta kei leng ci pak ni, kihel, a kihel kankante mah zong, Pasian in thupha pia tua, dena ka cih dan, dena pen nasepna action maw. Ina, hi Pasian thu sungah a kihel kankante zong na theih loh kikal a Pasian in na lungsim sungah tha hong pia e. Na pongpong pen i zawn mana bangmah a kihih thei lo hi lo ina e. I hih ngap loh mana bangmah a kihih thei lo hi zaw e. In a kuakua ci ni, a mimal in bel ken zong hong gen thei lian tuan keng. A Zomi sungah hi zong a, a Kawlgam sungah i nuntakna ei standard mahmah pen a hausa, a hausa lua, a hau ina, a hauh mana, bang ai a, a hauh mana pilin ahih kei leh a hauh mana siamin ci bel mi tam, mi yakhainung tawm mahmah lai, percent tawm mahmah lai. A kuakua ci ni, tu laitaka mi minthang khat ahi zong, mi hau khat ahi zong, mi pil khat ahi zong, mi siam khat ahi zong, bel ama i khang sungah nuamsa khin nai tuan lo e maw, haksatna sungte pan mah a tho kankan a, a sem a bawlte vive mah na hi e. In tuna, numeite bel a limlim a, a lungsim, mi bel numeite a lungsim dai hong cihsak ina. A lungsim a dai maw, ina, a lungsim bel bang ci dia, pasalte sang bel nem baih zaw e maw, kihong baih zaw, tua bangma kha sung bekbek a zong, Pasian thu sung bekbek a zong, numeite pen a lungsim kihong baih zaw. In a lungsim, bang a, pasalte pen lungsim khauh gawng ma mate, lungsim khauh ei ca, tua hang zong kihong hak e. Mi zong muan ni le zong muang hak maw. In tua bangma zong la upna a neih khit le zong a upna pen len kip khauh sitset zo pah cih bang, cih bang hi. Tua hi na, tua dena na pen i hih nop khat i hih ca pen i thawh langlang a kul, i sep langlang a kul bangmah a, Pasian mai i zon na dia zong bel hih kankan a kul e. Pasian in hong zong i cih sam hang a pen, i deih le bel a Pasian tawh a kinaina mun lam mah i neh kankan kul e maw. In biakinn khawng i pai cia zong ci ni na, nuamsa kei, nuamsa ta kei lecin a mai lam mah va neh phei ding. A nung ei pen a nung lam, a nung lam bang ngah nuam i cia pai baih hi zazen cih dan. A pai baih theite zong maw. Ina bang om hiam cih leh hih thungaihna limlim, Pasian thu bek hi lo. Leitung thu ahi zong hih thungaihna limlim ci ni na, thungaihna limlim pen khat le khat hih dana maitang kitua i thugen le mi 10 mah, mi 10 bang a omna, mi 10 bang a omna thu a kingaite hi zong a, cih le mi 100, mi 200 bang a tua laka omin tuate khianga thu hong kigen cia thu i ngaihna, i ayung koihna kibang lo e. Ina Tun ni khat ni nih thupi gen pen tua i mai ah pen i lungsim pen a tai ding haksa veve. Bang hang hiam cih leh eite nih bek ki-focus i ciang a, mi 10 bang ahih ciang pen themkhat i kim le pam ah pen hong nawngkaisak thei ding om ta e. Tua ciang tua i cih dan a mi 100 mi 200 hih mi hon lak khawng pan a, a mai pan a thugen pen lian i thugen pen za a za i sungah hong lut na pen haksa e. A kim a pam ah pen na pialkhia veve. Kei bang tunai ciang bang pen thungaihna, ka thungaihna tawm lua i ciang a, thu a tawmna ciang ka thungaih nop pen na cet tawh thu ka ngaih, ka bil sungah ka gin pen ka ngaihsutna pen na paikhia lai ve. Tua i ciang a, bang hia, Pasian thu kigenna khawng ah hi zong a, a mailam mah i neh tangtang ding, Pasian thu hi tuan lo thu kigenna mun ah a thugente tawh a kinai theithei lam ah, tua i ciang mi a mai a kituhna tua e. Tua teng ah zong bang phawk mahmah ka hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Pasian thu in gen le, Lai Siangtho sungah zong, Joshua te Jordan gun a kan ding ciang a, Jordan gun a kan ding ciang a bang om hiam cih leh, Pasian in tua thukham suangpi, siampite in thukham, lo, thukham suang lo. Thukham singkuang. Thukham singkuang a puate pen in lei, tui a sik tantan keu ding ci mawk ahih ciang tuate siksak masa in, ngapsak masa in. Tua khit teh mipite pen bang a, pitu le tongtu le kihalsak in paisak a cih khawng pen. Amah tua khat a focus theih nading khat a mitsuan, khat mah a mitsuan teta theih nading a ci a, bang hia, a paisak ahih mah bang a ci ni na. Na khat limlim. Tun lai hong kihilh bek zong pen mi 20, 30 ahi zong i khan a sang a lai hong kihilh pen hong genten a gen a kibang ahi ve. Ahi hang a a ngaite lungsim ah a kikal ah a paikhia tam lua i ciang a za kim lo e. Tel kim lo, i tel nading mun a tel kim lo. Tua i ciang a a maigualte khawng bang bel zong sang sung a na en le uh cin na pil zaw dei ve. A pil teng ahih man a a maigual a tuh, amau tua thei i ca a maigual a tuh hi in maw. Tua a man siate gen khempeuh pen a zak mun dang mu nawn lo, a lawmte i kimawlmawl mu nawn lo. Tua a zak ciang a pen a siate gen lianlian a zak, a gen bang a a zak ciang a pen a man tel. Tua dan mah hi, i Pasian thugenna khawng zong, biakinn khawng zong a mailam i neh ciang a pen a dangte gamtat mu lo i ciang a, siate gen lian bek ki-focus lian i ciang a, tua i lungsim i piakkhiat cia zong maw, Kha Siangtho in zong na sem baih e. In i ayung pen a pualam a tam hong pai cia zong Pasian in zong na sem thei lo e. In ei i ayung piuhna ci ni, i focus na pen Pasian tungah i koihna pen mailam mah neh le pen kinai e. Ina a nunglam ah tu leng kisuak tai maw, i ut bang kipau thei, i pau sim, i pau sim le zong kipau sim thei e. Tua bang mah a i ngah ding kha thupha hun khat pen na taikhia e maw, en za man lo e. In tua ciang milak zong kihel ding tuang deihsak ing e maw. Dena cih dan a numeite bel a lungsim kihong baih i cih dan mah hin. A pha deuhdeuh bang bel, kong muh khak ahi zong, ka tel khak ahi zong, khuapih teng ka muh ciang pen numeite pen a maitang phat hi keng in a, a lungsim uh zong kihong thei in a kim le paam tawh zong, bang a le a dandan in omsa thei ing. A hiang pasalte pen i lungsim kihong hak ngiat in, hua inn lam pan i puak lungsim pen i khiat ding haksa mahmah e. I inn pan i puak ding lungsim pen i khiat ding haksa mahmah e. Tua hi in a, tua i neu pan i puak toh i lungsim pen dena i cih dan mah a khangto nuam lungsim i neih ngiat ding tua thupi sa ing maw. Tua hi ciang a, a pha deuhdeuh bang bel pasalte mahmah hong hanthawn nuam ing. I omna peuhpeuh ah ci ni in a, i omna peuhpeuh ah ei le ei kimawk ngaihsut lo ding. Bang hang hiam cih leh, ei pen khua pan a paikhia ci leng i khuazang a kipaikhia sam lo e. A paikhia teng mah a paikhia hi in, tua a paikhia teng mah zong kimitsuan ahih ciang, tua a paikhia teng pen i khuapihte in zong muang mahmah ding, lamen mahmah ding. Tua teng pen i khuatang mi mah na hi pah e maw. In milak zong i kihel ngiat ding thupi sang hi. Ina Pasian thugen a kipan ahi zong, thunget a kipan ahi zong, amah i kihel tunga bang ahi thei om tuan lo e. Kihelhel, kihelhel ina a zak a tam luat cianga i genkhiat kik cianga a kigen thei e. Kei tunin kei bang zong cinin hi tanga no mai-ah thu kong gen ngamna pen cinin in ko zong min thugen thei ang koih hi tuan lo e. Kei bang pha deuhdeuh ka unau sungah miten pen, bang a le i lawm i gualin zong ahi zong thugen thei ang koih hi tuan lo e. Ahi hang i gen nopna tampi tak i sungah hong dim luatte amah le amah ah i gen ding ngom lele maw. Ina tua hi cia, hih thei kei nge cih dana kinung khinkhin lo dina. I hih theih kei le a hih theite nung zuizui ding. Aw ken amau tung pan bang pilna ngah ding ka hiam cia a nung zuizui ding. Pawlkhat ten bel bang cia tua i nung zuih laitak maw, tentan kala training laitak cini i nung zuih laitak pe i lawm i gualin zong maw, ong hawm thawh thei e. Tua ong hawm thawh laitak khasia lo ding e. Nong hawm thawh huang bel ka sungah om ve aw. Ken bang, sangkah lai khong bang ci leng zong, ka sangkah lai ina cinina Kawlte bangin zong pen amah ei a pau, a pau zaizai hi lo kai cianga ci dia. Pau zaizai khol lo mi nong phin le zong nong phin lam thei lel kai cia nial tantan dia ngaihsun lo lel kai cianga. Amau pen yu ong sa ci pak ni ina. Yu, yu, yu ong sak pen yu ta cihna zong la hi. Yu ah zong tua zong la a kithuah khawm hi maw. Yu, yu mahmah ong cihna sungah pen tua kammal nih. Thudik thuman ahi zong ina tua bek tham lo a yu mahmah cih ciang bel le lo cihna zong tua teng khempeuh zong a kihel hi. A yang ka lungsim sungah bang ken bang nei ka hiam cih leh no hai nong sak mahmah huang ka sungah a gil khat om ve aw ci a kei tua pen ken bang ci dia kei confidence ci ding maw, om e. Ina a pau khia lo khempeuh a hai hi tuan lo e maw. In, en a pau kei ta cia bang ci dia i hi hi thiat in yu mahmah in cih dan khat a ngaihsun e. A yang a pau khempeuh, a kamtam khempeuh zong a sung na gil lua hi tuan lo e. Ina tua i cianga cinina tentan kala i cih i sin laitak pen min hai ong sak, min hai ong sak ciang zong pawlkhat ten dawng e maw. Bang ei a tua zahtan hai sam kei nge cih dan khong a dawng om e lawmte khong zong. Nang nong muh zan hai sam keng cih a dawng phei zong om e. A yang dawn zong i dawn loh hang zong a hai kihi tuan lo e. Tua ei le i kitel di thupi maw. Mi khat in ong cih cianga ci pak ni i lungsim khat veivei ciang na kisak ngeungau e maw, ong haibawl tak ei cia na i sak ngeungau e. A yang ei i kitel dia kei nang haibawl za kei pen hai het lo cia ei le i kitel peuh le hang a thuak zong nuam e. A tua i kidawn sese te ei a pil kei hi pah tuan lo e maw. Tua i tel di thupi e. Khat veivei cianga min hai ong sak pen, hai ong kisak pen, hai ong hai muh pen na kisa e maw. In kidawng kik nuam, nang zong bang kisa na hiam cin kidawng kik nuam e. A yang mi hai ong sak mana ei a hai hi peuhmah lo. Tua i tel ding thupi sa e. Ei i lungsim sungah nang hai nong sak hang, nang hai nong sak hang, aw, nang nong tel loh man hi zaw ei cia i theih i tel ding thupi sa e maw. A taktak a ci leng tua i ngaihsutna teng a man za lo mu lo en zong gen khia lo i cia ong tel taktak hi le hai ong sa tuan lo ding e. Hai ong sa pen in zong maw. A hiang en ei i sunga om pen action pen lak khia lo i cianga lak khia thei nai lo. Lak khia thei nai lo i cia tua i cia min hai ong sa zong hi thei maw. Tua hi na bang thang pen nuam phapha ka hiam cih leh milak i kihel tangtang ding. Kei watana hi kei ci lo ding. Bang hang hiam cih leh ei i mailam a di, i future di ci di maw. Ei mahmah personal, ei mahmah a dinga i mailam ahi bangmah a zong i tuita dia zong a mailam mah e, milak i kihelna pen. Bang hang hiam cih leh i kim i pam a te pen gina bel sa lo mah, khat veivei zong thupi kisa lo thei e. Tuate lakah zong kihel nuam lo thei e. Ahi hanga, bang ci dia, khat veivei cianga min makai kong seh le zong kingap lo e, ki-ut lo e, bang hang hiam cih leh hih ngap lo, makai khat i cia tua dan tua dan hi le ci hih ngap lo e. In ahi hang tua makai sem khempeuh zong a nasia lua le a pil lua le a thei pen hi pahpah lo ci ni. En bel makai ding khonga i ngaihsut cianga pen, i video et theih dan mah a Cian Ciaung te, kua, Pawng Ching te dana na khempeuh a na pil pah dinga sak ci ni. Tua bangma zong en zong tua dana thei lo i ciang ngap lo pah maw. Ni tua i cianga i hihna bangbang kikoihna munmun bel bang ci hiam cih leh lawmte khat ina lo yin teng yin bawh ci. Ei pen tua a yi chin a nei nading mun lian pen, makai din mun ahi zong, ei le ei sonsa ding ahi zong a, tua pen a tua a kicing pen deih pah e en. A kicing pen deih pah ina tua tua bangmah kalsuan ngam lo a, lau lau a ahi zong, i bangmah thei lo kaih cia, ahi zong ken thei lo kaih cia cin tonton e. Ahi hang na kalsuanna tungtawna pen amah teng yu muh maw, bang cia i sin na theihna, milak na kihelna pana na ngah experience a cihcih, a tu i cung i cihcih mate theihna pen hong lut ding e. Tua tungtawna nang sungah hong kidim cianga nang le nang zong hong kimuang to ding e. Aw, hi makai pen in tua a ne chet ne i le ken amah bang ci panpih thei ding maw. Tua bangma kei ama muna om leng ken bang pen se cih pen na ngaihsutna hong lut ding e. Kihel ngei, kihel kei le cin bel tuate khempeuh bel lut ngiat lo ding, ken hih ngap keng cih tawh om ding e. Kipan khia lo i cia kingap lo e maw. In i kipat khiat ngam limlim ding a kithupi e. Lo yin teng yin cih pen na lungsim a koih den le na theih loh hak aw kei a sin laitak hi ngi, a sin kawmkawm hi ngi. Hi, bang ei a hi mikang laka zong na ang kicih cianga pen hih thei lo cih ahi zong, interview khawng ahi zong hih thei keng cih limlim pen, bang a le tua kammal i dawn kikna pen deih lo. I khan yu chet a tua deih lo, hih thei lo a cih pen maw. Hong sin ni ngei, hong hanciam ni ngei cih deih uh e. Tua lungsim i neih ding thupi e. Na hih theih nai loh khat pen, aw, nidangin bel hih ngei a hiang hong sin ning cih khan yu chet i neih ding kisam maw. A hiang a hih thei lo pipi khat hih thei ing khawng cih ziau pong zong luan lem lo e. Aw, nidangin bel hih ngei kei vengin sin nuam veng, hih nuam mah i ngei. Hong hanciam ni ngei ci lecin nang zong, nang le nang zong tha kipia maw. Tate a zate a dinga zong zak nop e. Hih thei lo cina om cih pen i suah tunga i hih theih khat zong om lo e. A hiang i muhna tungtawn le min saya cia saya i cih dan ma. I muhna tungtawn, i kim le i muhna tungtawn, i muhmuhna pana i lungsimin maingap. Tate i zakzakna pana i lungsimin maingap. Te i sepsepna tungtawna i lungsimin maingap e. A hih thei lo pen, a hih thei lo pen ei hi lo ina, hih thei lo a kisa i lungsim hanga a kihih thei lo bek e. In tua i cianga milak kihel ngiat ding tua mahmah hong deihsak i ngei tun. Hia zong za thei, a nung ciang zong za thei ci ni na. Ko, banga sangkah lai bang hileh, milak a pen, sangkah lai bang hileh, ko hia Pu Ngin Pi tawh, Pu Pau Wat Pau tawh, ei khuano sung banga ci leng, sangkahpih khat pen a min mangilh paking, Tuivial hiam, Laibung, aw, Laibung ha hi. Laibung ha. Ua le. A min mangilh paking, Laibung a khat tawh ko teng li. Milak a bel kimu ngei lo maw. Ina. Mi bang hileh, midangte bang hileh, mi teng tenga, no teng mai-a ang siang gen hi pai ni. Kei bang numei khat, amau pasal thum bang om in numei khat hi na. Midangte hileh bangci dan a hong hopih ding hiam cih leh, hong kihel ding, hong hopih lo hi ka cihna hi lo. Hong kihel ding, hong hopih ding. In hong ngaituam bawl ding hi zen ei ve. Cihnopna, mi hileh tua dan a ki-uap e maw. In tua ka gen nop cia bang hiam cih leh, milak khawng ah zong, milak khawng ah pen kihuai tantan ding zong a kisap, tua kihuai tantan ding cih teh i kihel tantan ding maw, kihel tantan ding. In mi bang hi leh maw, hi cin gen ni ci leng, ka kim ka pam ah ka theih ci leng, tua dan a a phoihsi a tawng pen bang om hiam cih leh, suk tete le Sihzangte pen a phoih, bang a siyung i lam a hat mahmah hi ve. Tua hin, tua dan khawng teh, tua dan a sang naupang bang i om le pen bel a kithei ngei vetvet lo ahi hang a, amau Sihzang mi kimeihset lian uh e maw, aw, kei zong tua hi ngei ci, kihuai lian e. Tua ciang a pa, a nu bek Sihzang, a pa midang ahih leh zong huai ngiat uh e. In tua dan Suktete zong tua dan mah hi. A nu bek Sukte hi na, a pa midang ahih leh zong huai ngiat e, nang numei mo khaksa ci peuhmah lo. Huai ngiat. Tua zong i theih ding kisam sa ing maw. In tua ciang milak ah zong kihel ding, sangkahte bang ci leng milak ah zong kihel ngiat ding, kihel ciang a pen mi lungsim amah, mi namkim sim le ngeinate tawh a kithuah khawm ngiat hi cia, mihon lakah i kihel thei ngiat hi. Ei zia bek a nungta lo ding a, mi zia koi dan hiam cia zong kan ding in a, mi zia dan a zong bang a le i nuntakpih theih ding ci dia, i om khop theih ding. Mangpa le Kawlpa i tuhun kammal le follow like ci na mate, i follow theih ding kisam e. In milak i kihelhel ciang a ci ni na, mite zong bel bangmah na hi, makai a sem khempeuh zong a pil pen na hi khin tuan lo. A hiang tua en tua a kihel ngiat lo i cia tua tau mu zong pen kuaman ngap lo e maw. Ina lam khat pan ci ni kei tawh kisai kei e ci. A sem tengin a sem lel kin a nung pan zui lel ning min sumong don lel a pen ning ina ci dan a om ina e. A hiang a tua dan bel i vekpi a bel makai bel kisem thei lo e. A tua dan a bel i om theih kul. A hiang i vekpi a makai i sep theih loh hang, i vekpi in a makaite lungsim nan nei le hang pen makai sempa i nasepna pen nakpi taka huh thei ding, nuam tuam thei ding. Makai i cih limlim pen a pil pen hang hi lo ina, khangluiten zong simbeng zong kimcitciat tangzang kiguan ci maw. Tua i cih bangmah a kimcitciat mah e. Kimcitciat mah makai i guat aih cianga amah hong pil pen tuan khol lo ding e. Tua i cianga en zong tua makai pen tungah amah a pil pen khol lohna muna pen hici muh lai ngei bang om hiam cileh, makaite muh thei loh a mu thei om e. Panmun len i hih loh hang zong panmun len ahi lo khatin zong panmun lente sep ding i muh thei om e. Tua i cianga bangmah i hih theih loh hang kihel le hang, aw, tua dan mi phawk khak loh i phawk khak theih zong om e. Tua i cianga ken bangmah thei keng ci lo dina, kihel ngiat ding, mi meeting khawng zong kihel ngiat ding, aw, min bang thu gen hiam, kihel ngiat ding. Ei le ei zong kinavak suah ding maw, ei le ei zong kithawi ding, kinavak suah ding tua. Le ing ei bang hang hiam cileh ei pen e khat veivei ca ei le ei kineu ngaihsut luai ina, kineu sek luai cianga mi laka kihel theih dia ngaihsun lo e. Ina ei le ei bang hiam cih lo i cianga ci ina tua khat veivei ciang ei le ei, ei kia khawng bek, leitungah ei kia khawng bek a om kisa kha thei e maw. Tua i ca mi lak mah a kihel tangtang ding tua i hoih sai ni. In mi theih loh khat zong en thei thei maw. Tua ca bang ci thei ka hiam cileh innsung khawng bek a zong pen bel i khat veivei cianga kei bang zong ci nina, ken zong ka pasal sep ding mu thei sese. Kei sep ding mu lo in ama i sep ding pen mu thei sese, a sep loh pen. Se aman zong pen ama sep ding mu lo ina, kei sep ding teng mu thei sak e. Tua i ca khat veivei ca pen bang zong om lai hiam cileh, tua i muh theih pen Pasian in ei sep dinga ang koih hinte ci ngaihsun kai ve. A tawpna cia maw, tua a kisem lo khat, a sem khat a lungsima i tuat khat, makai khat in ci ni, a sem dinga a sep nading muna i koihsak pen mu thei lo, sem thei lo in en mu thei sese i cih pen Pasian in ei pen tua muna a sem ding, a huh dinga ang koih hinte cin ngaihsun. Upate khawng i hawmthawh le tua i hawmthawhna mun pen Pasian, amau mu thei lo, en mu thei hi mawk hi cianga, Pasian in tua mun pen ei sep ding le i panpihna mun ding ang koihsak hinte cin ngaihsun in. Tua dana hi le pen makaite khong hawm thawh na diom tuan lo, amau zong a pil pen a siam pen hi, dena kici dana. Superman te khong na hi tuan lo mate, Pawngcheng te khong na hi tuan lo, Cianciang te khong na hi tuan lo hi cianga. A kicing lo vive mah i bangci dia, a kipiakhia ngam, a kipiakhia ngam hi zaw ve, a kipiakhia hi zaw. Pawlkhat ten bel, a makai ut pong zong bel om thei. A hiang makai ut pong cih, tua a ut pong ten bel bangmah ang sem zo lo pah ding in a maw. Kin kipiakkhiatna hi cing maw. Tete mawh puak tavuan khat zong hi. Tua hi cianga, i om omna munah Malaysia omte hi zong cinin, tun, Kawlgam ah omte hi zonga, India hi zong cinin, hi US ah i om tun. Panmun hong kiseh cih khong pen, kei dan, tan lo dina. Oh, kei dan bel hi, kei ve na hi zong, hong hanciam leng ai ve maw, hong sin leng ai ve maw. A kisin kul e si, i cih dana, i tek dong ma na khempeuh, a kisin kul, sin a kul hi na. Hong kisin leng ai ve maw, ci ding, kihel tangtang, kihel hel ding. Te thunget khong bek zong, thunget khong bek zong, suak, i suah tunga thunget a kisiam pah, a kingen thei pah ci i zong hi tuan ki ven. Ki bang, o bang, laklawh, minute ka om ua Kawlpau khong kizang ina. Tedim ka tun uh cia Zopau hi na. A mendada zong, a Kawlte dana Kawlpau kisiam kei cih bel hi tuan lo in. Tedim ka tun uh ciang zong, bang cia. I kammal dan khat laklawh, thu nget di cia ba haksa mahmah. Koi dan a ngen ding, thu ngen leng, a Kawlpau khong le a Zopau khong tawh kihel bialbual. Ai, a cia thu ngen ding hi leng zong pen. Man ziau, kei bang, i deih pen ngen suk man ziau. Mi a pen man hi mahmah lo, thunget siam daudau ngen, ngen daudau kei maw, a min bang ngen hiam ci, kei zong ngai kai ve. Thunget siam a cih ten bang ci nget hiam ci ngai ngai. Ten yu maw, Kawlpau ci ni, ten yu, ten yu kul e. Ciang ka pa in thu ngetsak khong cia zong. Ka pa thunget, hong thu ngetsakte khong pen, ka bil a za e, ka bil khan za e. Oh, min thu a nget cianga ci di da, hi dana. Pil nuam thungen bang hi leh ci di. Pilna siamna cih tawh hong kituai e maw. Kammal tua dan, kammal kizomte, kammal kituaite zong i zon kul e. Ina. Zawn le ngau cih dana kammal kizom khong zong i na zon kul e. Tua teng i hih kei le bel i banga i thunget ding zong kam khat bek tawh a man ziau e. Tua i cia thunget i cih khong zong i kisin kul e. Te pawlkhatte bel thungen thei lo zong hi tuan lo ina. A thunget pen mi in a zak ding lau. Hi pong mawk ai ve. In thu i nget bel, a thu in bel, a thupi penpen Pasian tawh i kizopna bel hi mah. Pasian tawh i kizopna cin mi honpi lakah, nang hong khup o ci dina, in i lungsim bek tawh Pasian tawh kiho leng hong piang diam, piang sam lo e mate. In a mi zak dia zong i nget di zong kisam. Khat veivei cianga pen thungetna zong pen sermon khat zong na hi thei e maw. Tua na gingkhia thu na nget pen hanga tua a thungen pen i mel Pasian tawh a kiho a thu a ngen e, Pasian tungah a koko kei ve. A hiang tua a kammalte in nang tha ngahsak thei e. Midang khat tha ngahsak. Tua hi cia pasal khat bangin, papi khat bangin, a zi a ta dia thu ngetsak cianga pen thu a ngen ai, a dia thu a ngen tua pe kuamah tekin Pasian tungah thu a kingen tek mai. A hiang ama i thu ngetsakna in a zi a ta pen lungmuangsak e, khamuangsak e. A hiang a lungsim bek tawh ngetsak le tua a kammal za lo na hih cia nang thei lo e. Tua hi cia na zi na ta i zaka thu na nget ni zaw kisam e maw. In pawlkhatte thungen lo lai. Thunget cih zong a tawpna cianga bel tua dana siam daudau zong a kul khin bel hi tuan sam lo e. Pasian pen lawm dana ngaihsun ding ina. Na gen theih kei le zong khuk din ngeungau ina, i khut cih ngeungau in khuk din ngeungau thunget bek zong, thunget zong, thunget, tua ciang beka thungen cih zong hi tuan lo e maw. Tuni na lungsim sungah na thugen mi khat kiangah na gen nop mahmah khat om. Ka nu kiangah, ka nu om leh tua gen nuam taktak ing ei. Ai kei leh ka lawm tua om leh bel tua ka gen nop taktak khat tua mei. Ai na lungdamna ko nuam maw, ai kei leh na khasiatna ko nuam maw. Tua teng khempeuh pen, Na gei ah na lawm a om dan a ngaih, bangci a, tua na lawm om lo, na nu om lo ahih ciang a, na pa om lo ahih ciang a, tua teng pen, Topa aw, tun ka lungdam taktak kei tuni, ka tua ci le tua ci ngei ci ding a. Pasian pen na lawmte na hopih dan a, na lungsim sungah na maingap penpen kua hiam, tua na hopih dan a Pasian hopih le cin zong thungen hi lel ahi ve tua pen maw, Pasian tawh kizopna hi zia. Tua ahih ciang tua thungen khawng kisawl ciang, kei tua dante pawl hi keng ci pong mawk lo ding. Na nget theih bang ngen ding, nuihzak huai zong om lo, maizum huai zong om lo. Ina, thu i nget ciang a Pasian tungah thungen hi bangmah bel, a tawpna bel, Topa tua teng ngen i ngei na cih le zong a thungen mah hi lel ahi ve, na khup theih kei le zong. Tua hi na, papite mahmah hanthawn nuam ngiat hi ngei tua pen maw. Tua hi i zum tungah a kingaih loh hang, ci ni, zum tungah ngai teng zong tangval khawng hi zong nu ci na. In, a kingaih loh hang Facebook pan ahi zong, a nungsangah a kingai ahi zong, kingai kha ding ahih ciang. Papi khat i a zite a tate a dinga bangzah ta tha om hiam cih tuang gen nu. Ka naute bangin zong teci pang thei zel e maw. A phadeuh a nau suah hun ciang bang hi inteh. Tua bang khawng ciang ahi zongah a lungsim deuh nau suah hun ciang bang pen a lungsim, nau suak khiat khit liana pen, leitung lam pan ci leng zong a sisan uh a teh ciang a BP uh pen be mah a om lian e ve, si cih dinmun ah a om lian e a sisan uh pen maw. In, tua teng khempeuh lungsim khempeuh a bei dong. Tua laitakah a pasal in a khut a letsak bekbek. A pasal in tua laitakah thu a letsak bekbek pen koi pana thawlpi bangzah hiam tawh a kiteh thei lo ah a tha uh a dim kik hi zen ahi ve. Tua hi na, zi le pasal kikal ah tha kipiakna zong maw, nakpi taka i thupi mahmah e. Ina, en pen i kideihsak lua ina, thu pen a mong a bana ang gen toto hi ngei maw. Kideihsak lua ina, i kitawngtawng cih ciang bek thei na e. Tha kipia cih lamsang pen zang thei lo e. In, i zi le pasal kikal nangawn bekbek ah zong i kithawi ni, i kipuah ni khat zong, aw tuni na puan tawh kilawm ci ei. Ahih kei leh zong tuni na mai ong tai ei. Ahih kei leh tuni ong no suah ci ei. Cih bek zong kici leng zong pen nakpi taka kuama thawlpi piak kul lo, nakpi taka tha dim mahmah ei. Tua bek zong zi le pasal bek hi lo, lawm le gual zong ci ni. Tua pen i kam pan nisim a gingkhiate a pen bel, zingsang i thawh limlim pana kipana ci ni ah, mihing khat pen a thawh limlim nak le ci, positive le negative cih ngaihsutna pen om den ci maw, a hoih lam ngaihsutna le a hoih lo lam ngaihsutna, hi thei ding hi cih ngaihsutna le hi thei lo ding hi cih ngaihsutna pen a kikimin hong dingkhia hi ci, hong thokhia hi ci. Ahi hang ci, nang bang pen tha pia na hiam ci, nang thapiakna lamlam in pen a tan maw, tha dim hi ci, a tha hat hi ci. Tua hi cianga nang na thawh khiat limlim pana, bang ei a, hih a positive lamah na kam a pau zaw hiam, ahih kei leh a negative lamah na pau zaw hiam? Tua leh na thugen pen a zate a dingin na deihsak mahmahna hi napi na ama dingin tha in a piang hiam? Ahih kei leh a tha omsa teng a beisak na hi zaw hiam? Tua pen i ngaihsut a i pau ding kisam e. Tua dena ci, kong cih dana milak i kihel nading pana hong pai toto hi na maw. Milak i kihel ngiat. Milak i kihel ngiat cia zong mi kiho dan, mi kizop dan kimu e. Tuhun ciang i zi le pasal khawng zong pai hong pang, tua khawng tung toto ta. I nupa i kihopih dan zong tua nidang khua zi le pasal i ci to le sal banga kizo mai ve maw. A hiang tuhun ciang pen tua dan zong hi nawn lo. In lawmta i cih a kawng sung tenge chin cih ahi zong a phawmun ahi zong, lawmta i cih koi dana kiho hiam? In pawlkhat pen bel i lawmta pen pyawmana sumana cih dana i pyawmana Kawlpau a pyawmana sumana cihna khat le khat pen i kizah lo in a kipau tuakin kiheh lo cih zong om thei. A hiang tua dana i kipaupau laitaka a lungsim thanem zaw pen na khasia sim giugiau thei e maw? Tua hi ciang pio mana su mana cia i kizopna pen tua i kimaingapna, i kihin kimaingapna pen pio mana su mana ahi sanga pen ka lawm khasia kha leh cih dante pawlin pau zaw leng kikhasia lo e maw? Hih kammal pau leng pen a heh mahmah dia ka pau ven cina ei nuam mahmah lai maw? A heh mahmah dia ka pau i cih sang tua gen leng bel, tua ci leng bel nuam mahmah di ven, pau nuam lo kai ve i cihte pawl pen pau zaw lel leng maw? A nuam mahmah ding thei gige ina, tua kammal gen leng bel nuam mahmah di ven cina. Tua pen thei gige in pau nuam lo e. Tuate pawl pen pau zaw ding ina. Hih tua ka cih hi ven, nak heh ngel lo dia i cihte pawl pau lo zaw ding e. A heh mahmah di thei le pau lo zaw ding e. In tua dan ci ni ina lawmta i kizopna. Thugen zong na i bangzah hong sawt khia hiam? Ina i nupa kal hi ta le zong, i lawm le gual lakah ahi zongin ci ni, i kihelna khat peuhpeuh ah ci ni ina tua dana i kim i pam ah a om tung khat ah pen i kam pana a gingkhia pen zong positive lam ahi limlim ding. Mi a dinga thahoihna khat ahi ding. Tuna singkung khat zong pen ci pak ni ina, a teng khong eklei khong piapia, singno khat pen eklei khong piapia lecin dawng ding e, hong hoih ding e. Ina a tung khong, apple khong bang za zut thei veu cin mate, lungno khong in a nek loh na dia za khong zut ina tua hi le singno hong hoih ding ci ve maw? Khat veivei cia e, ene za khong zut zut a lai ngek na kipet, a kipet letsak kha e. A lai ngek pet letsak, lungno in a lai a na pet let cia pen bangzah ta a tung pan na puahpuah hanga e, na singno pen hong hoih thei lo e. Tua hi cia hih a lai ngek i cih pen i lungsim ngiat hi in maw? Tua hi cianga i lungsimte bangci dia ei mahmah in zong i lungsim ah bangci le tha om thei ding dena ka cih dana action te a om lo a i lungsim ah tha om thei lo e. In ei mahmah zong tho langlang ding. Tua ciang tua dan mah i sepna tuna na hoih na sepna na muh cianga nang zong na tha hong dim ding, na sung tha hong dim ngiat ding. Tuna sung tha dim lopi a thu khong i gen cia zong kilel thei mah. Tua hi cianga thugen i cih zong bel baih tuan lo e. I gen laitaka bel a pai zuazuan a nop hang i sunga dim kei le bel a nunga bel bang hiam khat kilel mahmah thei e. Tua hi cia thugen i cih zong energy tampi tak a paikhia maw? Ina i sung pan i na khol kul e, a na dim kul e. In Pasian thugente hi ta le leitung thu ah e thu mi thapia ding i cih pen i sunga a na dim kul ngiat e. Tua hi cianga tua mi mai a thugen a nop, mi mai a thugen ngam nadinga zong i sunga a na dim kul ngiat e, i sung tha a hat kul ngiat, a khauh kul ngiat e. Tua hi cia tuate pen bel i teng yu, tua i sung tha a dim nadinga pen teng yu maw, learning nisima i sinsin kul e. Tua hi cianga min bang pau hiam, min bang hiam ci, mi lam pan zong i ngaih kul e. Khat veivei cianga kei mahmah zong ci ni ina mi deihsak lua ina gen tum mang gawp thei ina ka langte na bang gen hiam cih ngai kha lo thei e maw? Ina mi gen zong i ngaihsak zawh ding kisam e. Mi tampi tak pen a thugen lamsang bel kigen zo in maw, a hiang mi thugen pen kingaihsak zo lo e. Ina tua hi cia mi thugen i ngaihsak zawh kei le mi khansa chet maw, mi feeling pen kitel zo lo e. Tua hi cianga banga mi thugen zong a ngai zo ngiat i hih ding thupi maw? Tua bangmah ina, tua tawm khat hong gen lai ning hi. Tua ciang mi laka zong, mi laka i kihel ciang zong ci di zong, i kihel hel ciang khatvei i kihel a pen kisuakta lo e. Tua i kihel hel ciang kisuakta e. Tua ciang mi laka zong gualnuam thei ding ci ni. Mi gualnop laitaka zong mi laka zong gualnuam thei ding ahi hanga pen a mi lak beka i gualnop laitaka i a gualnuam bek hi lo ina ci ni. A hiang gentehna i gualnop bangmah a zong ci ni. Aw nang hong ding o, thu ngen o a cih le zong ngen suk pah thei ding. Aw nang thu ngen o a cih le zong gen suk pah thei ding. Tua dinga i lungsim pen kiging den ding maw? Tua Gen nuam ngei pawlkhatte cianga pen ahi lawm le gual mai ngapte laka pen thu gen le pen gen gen thei napi na nang thu gen in ci le dingto in kei pen thu gen thei keng ci. En a mipi muhna i lungsima pen amah pen a pau thei a kam tam mawh lo thu gen thei dana i ngaihsut le a mi mai-ah a din ding ci thu ka gen ding om kei thu gen thei keng ci. Tua pen i lungsim ai ve a gen thei lo hi lo i lungsim bek. Tua hi cianga gen khia limlim ding kipan khia lim amah na gen ding zong ong om ding. A taktaka pen i lungsim in mai ngap lo. Denin zong khat vei gen khia khin hi nge. Tun zong hia mi tampi tak cin maw live a ong en zong om ding, Facebook a zong ong en zong om ding. Pawlkhat zong ahi a Zoom ah a tut lenlan ding a mai ngap lo a Facebook pan ong en kenkan zong om ding e maw. Ai cianga na kihel i kihel zawh le bel pawlkhatte bel hun ngah thei lo zong e hun ngah lo a tua cih dan ma a dam et zong om thei na in kihel tangtang ding. Tua i kihelna in ei i theih loh kikala i lungsim ong lamlam e maw. Milak i kihelna in i lungsim i theih loh kikala ong lamlam hi ngiat. Ong kimuangsak, ong khamuangsak, kimuangsak hi ngiat e. Tua confidence, Mangten confidence i cihcih zong tua bangmah hi. Milaka i pau ngamna pen bang hang hiam cih leh milak i kihelhel tek ong pau ngamsak e. Kuamah pawlkhatten kei a zite ahi zong a pasalte amah pau thei lo ei kei le ei le ei mahmah zong kei pau thei keng e ci. A pau thei lo kuamah om lo na sunga a dim mahmah khat gensak lecin kuamah pawlkhat zong a lungkim lohna i nute khawng zong ci ding i inn lamah nupite ahi zong pitekte ahi zong khat zong pau thei keng a ci khat zong a lungsima a dim mahmah a lungkim lohna teng genkhiasak o nai nih nai thum genkhia zo dih e. Bang hang hiam cih leh tua pen dim lo mahmah i cia genkhia e. Tua i cianga kua kua ci ni kipan khia limlim le hang pen thugen thei lo cih zong kuamah om tuan lo. Thungen thei lo cih zong kuamah om tuan lo. Milaka makai thei lo cih zong kuamah om tuan lo. Iang i kisin ngiat a i kihel ngiat ding tua thupi sa ing. Ciang na khat peuhpeuh ciang na khat peuhpeuh maw. Na khat peuhpeuh i kihih bang dena ka cih a patna pan ka, a patna ka gen bang mah i kipatkhiat limlim pen haksatna om lo hi lo e. Haksatna om lo hi lo. A hiang tua haksatnate kizo thei cih tua na lungsim sungah ngaihsun tawntung leu cincin ina in a haksat mahmah hun laitak a zong tu laitak ka haksat mahmah hang ni khat ciang pen hih mun a tawntunga kuamah a suah a kipan a sih donga a nuntakna sung tawntunga van gik keikai haksa keikai cih bel om tuan lo i suahtak hun khat kiom veve. Tua i cianga tua tu laitaka na van gik puak pen cinin na haksatna pen ahi zong tua pen suakta thei. Tuate i pawlkhat khat cinina ak khawng ahi zong ganhing khawng ahi zong bawm a khuh ina tua a kikhuh leh a kikhuh leh tua a kikhuhna munah omte tapah cipak ni tua dana haksatna sungah haksatna pauh zong ngiat lo ina tua haksatna tawh kidiah cih cih dan khawng om e. Tua ciang bang hiam na tuak haksatna mun pan koi dana kei suakta thei ding cih pen ei le ei zong i tha i lak ngiat kul e maw. Ina koi a thutpauh nei ka hiam, koi dana thutpauh om hiam cih zong ei tha i san ngiat ding e. Tua hi kei le mihing pen i lungsim i kiatsak le pen bel a mi pen a kicina a kizawm hi mai khat veivei zong natna nei lo a natna nei lo a thazaw zaw zong om thei e. I lungsim a kia hi zaw ai ve lungsim a zaw hi zaw hi maw. Tua pen en natna dana zong ngaihsun thei lo ina hi lama pen maw bang ci dia en pen mihaite ciang beka i bang a le mihai cih dana lungsim lam saiku lam lungsim lam tua dana koih ina hi muna bang koih uh hiam ci le mihai ahi mihai ciang sen i tun ma a pen sen khat om ai ve khong sila ci na maw lungsim lam sang kilahna khat om e. Tua pen tua banga kilak peuhpeuh mihai hi pahpah lo e. Ina amau pen tua pen kum sima khat vei bang a taktakin ci leng kum sima khat vei bang ei mimal kim khat ciat kum sima khat vei bang pen a kila huai ngiat e. Tua pen i kizang thei nai lo, ei miten kizang thei nai lo. Ina, tua hi ina, ho pak uh. Hello. Aw, pak uh. Kin a thu gen laitak. Banga i thugen bang mangngilh pak zen ing e. Na khat peuhpeuh maw, i sepnate ah pen ci pak ni, i kipatnate khempeuh ah pen haksatna om lo hi lo ina, haksatna kizo thei. Dena lungsim lamsang kong gennate ah cinin tua dan mah a, ei pen maw, i theih khak vet loh khat bang, lungsim vangik khat bang om hiam cih leh, tua i gam i buai mahmah bang mah a, i gam i buainate tungtawn pana bang phawk kha ka hiam cih leh, ei pen i theih, ei khua theih limlim, i nu i pa khang limlim, i pu i pa khang pan limlim a pen cini galkap ki-ukna tua pana khangkhia e. Tua pan khangkhia lua i cianga a tawpnate tuate nangawn pen a ngeina dana kingaihsun kha ina maw, inn sunga zong pai e tua pen maw, tua ukcipna pen tua inn sunga zong lut e, hi ciang pawlpi sunga zong lut e, in a phoihsi sung khempeuh a zong lut e. Tua i cianga i khat i ukcipna sunga omte ta cih khat pen a makaiten zong tua pen, tua ukcipna, tua thuneihna pen na len nuam pahpah e maw. Ina i innkuan sung hi le zong cinina, pa pen ina i zong, pasal pen ina zong, kei innkuan lutang hi in ci, tua authority lian pen, tua thuneihna lian pen amah a kia in na la a paisi e. A taktak a pen hi i gam ki-ukna pana hong pai e maw. In tuate pana i theih loh kikala i lungsim na kisiasia e. Na lungsim na kisiasia i ca. Amah tua ki-ukna in bang hih hiam cih leh ei i lungsim hong lauthawngsak, lungsim hong lauthawngsak din en bangmah sem ngam lo ding ina, amaute ina pen a deih bangbanga ei hong pungtuen, a sep theih na dia hong pungtuen e. Tua tawh inn sunga khangkhia lua i ca maw. Bangmah i ei zong i lungsima koi ci dana, curious bang ci dana, thotpauh zong ding ka hiam cih pen kingaihsun thei nawn loin tua bangmah i muh lohna sungah kiom cip gawp e. Tua pen bang ci dia, tuhun, tua i inn sung teka zong tua dana om e. Ina khat veivei pawlkhatte zong ci leng a pate i vaihawm ding bekbek, a nute vaihawm ding bek ngak ina aman bangmah ngaihsun khia nawn lo e. Tua hina i ki-ukcipna sunga kiom lua maw. Tua hina tuate khong zong cini damdama i inn sunga zong i phelphel dia kisam hi. In dena ka cih bang mana i lungsim pen i theih loh kikala a tawng pan hi tanga i tua khongsila lam pana, khongsila lam pan siawan ci ding maw, siawan hi amah khongsila i cih pen in tuaten bang gen hiam cih leh no na lungsim natna uh pen ci Kawlgam pek pana nong puak uh hi ci. Ina tu le tua pana a kipan tawm hi kei ung ci e maw. Tua hin tuate khong pen ei mi sunga natna khat i hih lam pen kithei kha lo e. Ina tuate tua bel cawng hi tawh kizom a themkhat cawng ia kong gen pak bek hi. In tua teng bel zom nawn dah ning ina i sepna khempeuh ah cin ina i patna khempeuh ah haksatna om lo hi lo. A hiang haksatna kizo thei hi cih i lungsim ah i neih ding leh mate a khangto nop, khangto nopna lungsim ina i a beisa cin i tang lai a, ahi zong i nu le pa pana i puaksuk tua ahi teta, ahi tentante khempeuh pen i phelkhiat ding kisam hi cih tua ang gen nuam ing ei. Ina tua le a tawpna penpen a bang gen nuam ka hiam cih leh i dena milak kihel bangmah ina bang om hiam cih leh i lungsim ah khat i san, khat i update ding khat ah Ka deih lai mahmah bang hiam cih leh i nikten puansilh maw. Nikten puansilh pen hiah i ka et ciangciang a cin in ah i ei khuasung ah zong a kuamah tek bel kikhangto mah, kikhangto mahmah ci ni. Ahi hangin ah tua cih dan mah a tua thuneihna pen pa pen i si mahmah omte ta ci ni, thuneih, inn sungah thuneihna pen pasalte mah in lenkipte ta ahih manin ah ci ni in ah amau pen lenkipte ta in ah tua tham lo a lungsim pen kikhahkhia pakpak lo i ciang a i inn lam pan i puak lungsim mah kipua tentan lai e. Tua hi in ah milak i kihel leh zong i nik i puan zong i kithawi ding kisam maw, tua gen nuam ing ei. Bang hang hiam cih leh bangmah ahi vetvet lo nik le puan ciang numeite bang hi leh zong i mai puah ding pen kisam mahmah. Bang hang hiam cih leh tun bangmah ahi vetvet lopi, mi khat na theih nai vetvet lopi pen in kipuah seusau in ah puan khong zong ong hi pian sesa le pen amah na tel ma a na hopih ding pen haksa sa veve nai ve. In a nasia mahmah pi dan khat ma mu nai ve. Tua pen vang khat ahi ve ci ni. Tua hi bang ma i kithawi ding thupi maw. I luppih puan khong tawh, i naseppih puan khong tawh biakinn i pai loh ding, milak i pai loh ding maw. En bel pai leng zong bel hi thei e. Kuamah na luppih puan tawh pai te ci lo. In ah ahi hang a i puan a hoih zaw deuh khat tawh i pai leh mi khat peuhpeuh muh limlim a pen aman a lungsim sungah a theih, amah zong a theih loh kikal ah ciaptehna khat ong om e. In ah tua hi ciang a min ong muh cil limlim a pen Kawlte pau le ong seng veve. Tua amau a zawngkhal dan a ong muh ciang a pen nidangte bang na thu hoih na gen hang thu lut thei lo e. In ah ong muh cil limlim a, hih pa dawm kei ve, nasia pian ei, hih nu teituak hi lo maw, pau soso hi lo maw, ci ahi zong. Ahi kei leh a kithawi dan khong sensang ahi maw, ci dan khat pen mi lungsim tawng ah pen ciamteh, a tihmat na piuh veve. Tua hi ciang a milak i kihel ciang pen bel i nik i puan mah i kithawi veve ding kisam sa ing. Tun ko hih gam thumna omte bang ci ni in ka tun tung a bel baih tuan haksa veve, a haksa vive mah hi. Ahi hang kal khat khit kal khat, ni khat khit ni khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat tawmtawm a inn sung pen i puah tohtoh ding kisam sa ing. Ka nu ong cih dan a amah i bel kuang khat le nih ahi zong, nik le puan khat le nih tawh zong kinungta thei e maw. Ahi hang a tua pen lobuk nuntak, lobuk ah zong i bel khat kuang khat tawh zong nungta thei lel ve hang maw. Hoih peuhmah lo an kihuan thei lel e. Ahi hang a i omnate a sawt hun a i neih le lamte zong i kithawi dan, i kipuah dan zong tawmtawm a i khat ding kisam hi cih tua gen nuam ing ei. In ah gen nop pen bel tam ngeingai zazen in ah a kiman thei ding hiam thei khang in ah tua teng pen a vekpi a i kong gen chung ngong in maw, kong gen kik nopna i lungsim pen i khantoh i lungsim pen a masa penpen ah i lungsim i puah phat kul. I lungsim ong cidam limlim leh ci ci ni i pumpi zong cidam maw. I lungsim cidam leh i pumpi zong cidam in ah a lungsim cidam khat peuh pen mi in zong a ette zong mi mai ah zong maw bangmah a pau nai vet lo lungsim cidam khat pen maw mi mai ah zong maipha ngah hi. Bangmah a gen nai loh pipi a mi in zong mun pia hi, maipha ngah hi. I lungsim a cidam kei leh mi in zong ong zo thawh nuam e, ong simmawh nuam e, ong muh phetphet a maw. Bangmah i pil mahmah ta zong a ci ni, i thei giugiau zong a i lungsim a cidam kei leh pen maw i maitang a kidawk lel e, mi in zong ong kih ta lo, ong zak ta lo. Tua hi ciah i lungsim a cidam ngiat ding, tua lungsim cidamsak ding, i ngaihsutna, i ngimna, i tupna koih. Tua hi leh i lungsim cidam leh i pumpi cidam in i action zong ong hoih e maw. In mi khawng pen a taktak a ci leng mi khawng i hawm, ama i action pen i hawm thawh litlit cih pen bel a lungsim a cina na hi cih pen i tel ding kisam e. In ah i lungsim cidamsak ding, i pumpi cidamsak ding, lungsim le pumpi a cidam ciang mah a zong i kha zong a cidam thei hi maw. Tua bek tham lo a i kithawi, i kipuahnate ah zong i mi ong seng thei a zong i neih loh lai a zong a nei lote ci khang maw, tua bang a ken nei lo kaih ca ci a zong thanem ding zong hi tuan kei. Ahi hang a i neih sunsun zong siangthosak ding, i Bang cia tun hi lam khong a zong ci a khup nuam i tai a hiang gen tawm khan gen. Hi lam khong zong pawlkhat tena lo i company nasepna pen lo kuan cina. Lo kuan cia kam i zat te bel a man ding tawh kibang napin lo kuan a cihte amau i a lungsim limlim a tam kuan dana kingaih. Kuan kek khong tawh nasem a pai cih dan khong, kuan nin khong tawh nasem a pai cih dan khong om ina. Nasepna puan ahi hang pen zong siangtho sak ding. Ko lama pen cini hi gam liante a nopna pen bel cini a Malaysia khong beka kipan zong. Pe khat man zong puan thak om e. A gam gam tawh kisai a maw. Pe khat man zong puan thak om e. Tua hi cianga i nasepna puante pen man ham hen ci khang maw a hiang. A lui lawlawmlawm le a kek lawlawmlawmte khong tawh nasem pai tuan lo ding. In milak i pai le zong i neih pen lak pan zong a hoih pen mah tawh i biakinn pai ding hita le i a hoih thei pen mah i kithawi ding. Na ka genteh nop pakhat ah hiah ko pawlpi sungah bang kuate genteh nuam ka hiam cileh i sanggam Tungzangte cini maw. Bangmah hita kei le kithawi sitset e. Bangmah hita kei le kithawi sitset ina khoh le khoh khong mah ng silh sitset e pasalte maw. Tua hi ciang numeite bel zong a kuakua cini na nik, numeite pen nik le puan deih i cih bangmah ina kithawi thei le nina. Pasalte pen ko bang bel ong kicawng nia leng bel khuapi pasalte pen papi teng pen le sus tawh om sitset pen ong kithawi ngam nai lo hi muakin tua bel ong cawng nia hi mai nge. Tua bel i vekpi a i hanciam ding thupi sang nia ding ei maw. Ka sangkah lai pek pali ko le ka sangkah lai pek pek kua bang ci bang hiam ci le. Hi Khalkha lam, Falam lam, Khalkha lamte bang. Nipi ni ahi le kithawi sitset ina la bang va sak e. A kikala gina ta kei le pawlkhat ten bel kithawi sitset hang i zu nene khong ci. Tua pen a negative lam a kai e. Zu nene khat hi phial ta le zong. Nipi ni pen kithawi sitset ina biakinn pai ci limlim pen Pasian a zahtakna e. Maw. I luppih puan khong naseppih puan khong tawh biakinn pai cih mawk pen. Thupha zong en zong ahi sitset pen ahi zong. Thupha zong a limci penpen. Kideih diai ca Pasian zong a thupi penpen munah i koih ding thupi e maw. Ina tua bangmah a cini ei le ei i kithupi bawlna pen milak a zong cini na maw. Min zong i ei le ei pen a kilamsang suak e. Vang a kipia. Tua hi cianga i lungsim cidam, kha cidam, i pumpi zong cidam dingin i kithawi kipuah dan zong a beisate sang cini kilamthak na toh ding tua. Tua teng gen ngei ngai hi ngina. I gen khelhna om le la, genna khempeuh zong ei kicing zong hi tuan lo maw hiang i lungsima i deihsaknate khat peuhpeuh pen. Ai zong i theih kha, i theih khiat, i theih kha, i theih khat mi khat a dinga phattuamna a om theih leh cih tua khatthotna tua teng nei nuam, ong hawm sawn nuam hi ngei. Ci phot ngei leh, lungdam ei leh. Ai, lungdam peuhmah ngei mata. Ina, kician sitset, kicing sitset mahmah ina, thulu tawh hih bangmah ina, seminar khat mah hi ei mata, tuni tak bangte bang, in ka bangci da ka nute i hong thuhilhna khawng hi ta le ka pate, ka pa i hong ngen ngihte hong sak phawk sansan ngawh veng e. Ci dan ina, thupi lo mahmah ei mata, thupi cih tak ina, thupi ina, tuni tak ina, a kicing sitset ina hong ngensak ia siamah nu lungdam mahmah hang tina, lungdamna a ko nuam hi hang. Tuna, a bana paito nina, ei, mata i thangahna te, thangah mahmah hang ina, mata tua i thangahna te pen bangci da, hopsawn kikna ahi zong ina, mata ngen kikna ahi zong ina, dotnop tuam bang i neih lai a le tua, siamah nu kianga dotna ahi zong ina, ngenkhiatna tua khat hun khat a hong nei le. Hi mai mata, kei bang bel thangah mahmah ngei. Ina, a dik ka bel, milak i pai ciang kithawi sitset di, kipuah sitset di ci bel, tua bel thangah mahmah ngei. Kei bang ka neu lai pian hi, ka pa bangin, ka pa in, dang na vah duh teh, na sam uh zawngthau nuh di ci, zawngthau a ci bel bang hiam ci le, tui. Tui nuh hamtang ni ci na, mata, sam pen hi sitset hamtang ning pasal ci ciang ci na, hong hilh e maw, tua dan mah hin kei bang, tua hong cih dan mah sam bel hi ning nang cih bel deih lo in ah kithawi sitset nuam cih dan hi in ah den a, Nu Lun i cih bang mah taikua ka kah lai zong ei a sawng a om in ah Falam khalkhatte pen den a cih bang mah a kikal a sangkah hun sung teng pen hi ning neng, zu khawng kham in ah vak ning neng in kunya khawng ne in san ning neng le om in ai a nipi ni tun nak level sus tawh khoh tawh hi lian e. Kipuah sitset pai zetzet in ei bang tawh bang a ki bangcia kithawi zo lo ve maw. Kipuah zo lo in ah cih bang mah khangno tu laitak ei bang khangno tam zaw i cia khangno te a dia bang bel kipuah sitset bel thupi hi a ci hi ngei. Tha ngah mahmah ngei tuni ta. Lungdam ei. Dik peuhmah ei, kei zong ka thangahna thupi ka sakna tawm hong gen leng maw. Deng go Kawlgam lam bel naih mei hong mit dih dih na tua hong kihel pah thei kei ung in ah i ngiatna bang zong lem pah kei maw tua sorry peuhmah ei hong telsiam un la. Tuni tak ngiatna kia khempeuh zong lungdam mahmah ngei, kuamah ciat kia kipan hampha kisa mahmah ngei. In ah kizep kipuah ta ciang i lungsim puak mahmah mate. Laih ding. Ta ciang ding a kizep tua kho khong mah siu ding lawng pen khong mah teng sitset ding cih pen thupi peuhmah kizang khe kia kipan kizang khe taktak thei nai lo. Kei bang koi bang ka neu pan a ka zakzak kha ni na pen a kia na ngaihsut lo mah tua koi bang cih a tua kizepna i a thupitna kitel lo hih man zong hi vang in a i muhna zong tang zai lo. In a tua thupi sa peuhmah ing. In tua ciang ei lam a pen i a ne ciat kha pen i a ne ciat kha le ci dam kho lam bang hi leh ei bang khat vei kiang bel tua dan a kithawi a uk lua ka hi kiang bel khat vei i neih sunsun ta bel neih tak a i puan bombi sungah neih tak a i puan khum in a kong ngeh khong hi sitset ci bel uk e. In a khat vei ka thei khat i bel kho lam a tua dan a neih tak a i neih sun ma tua na sia nuai kei zong a i puan pen ka puan pen tua lawng pen sungah khum in a deih tak a kong ngeh tua i sitset a nektai bel bu sam lo e. In a tua ka pai le hong ki-en ngeingai ve, ki-en ngeingai in a tua ciang kua khat bang in a hong kinehpik e, nehpik ngeingai pian in a ci dan kong kilai ciang a kithawi nuam sunsun zong koi bang ci dia a kithawi ngam koi bang pen tua khat in a ka lungsim khat no tua dan a i dan ta thupi tak a ka kithawi pen no tua dan a ci leu tak ci khat a koi bang le a kithawi ngam nawn lo dan a om e. In a a hiang tua pen kho lam a om suak hi leng bel a ki tua dan a kithawi ngam nawn vet lo ding ci dan e. A hiang Pasian hehpihna tawh sangkah milak a kihel mata ding a Nu Lun i ci dan mah milak a kihel a mite i kithawi dan i muh a kipan ciang i kong a khuapi sungah i om zaw deuh ciang pen aw tua dan pen a man vet lo hi lam kitel in a siangtho theithei i neih bangbang tawh kithawi semsem ding ci pen kei bang a hoih ka sang maw khan ciamciam laitak hi kei zong a kithawi zo in a thupi sa mahmah le khan ciam mahmah laitak hi ei. Cin tua tuni tak a thungen ko zong kong lap tantan uh pen manpha lua ei maw tuni tak a thupi mahmah ei, lungdam mahmah ei. Nu Lun mailam ah zong tuamtuam innkuan sungah koi cin a kimakaih ding ci a kipan tuamtuam hong pat ta in la hong ngen toto lai in cin a hong ngen khawm nuam ung ei, lungdam mahmah ei. Lungdam ei. Tua dena na gen tawh kisai tawm khat kong behlap nop a. Tua dana bel i nang dena nik le puan na cih na genna te ah kong behlap nopna bang om hiam cih leh, miten bangzah ta ong nuihsan ong zahpih mah ta leh maw, nang na sungah i ngimna khat na neih leh tuate awlmawh lo ding maw. Tua genna hiah tunpi bek hi lo ci ni. Miten ong nuihsan, ong zahpih, ong nehpih phial ta mah leh ken ngimna khat nei ing cia na lungsimah na koih den ding tua thupi. Tua bangmah a dena ka cih Kawlte lakah, ka Kawlte lakah i bang ci dia ken Kawlte lak zong hi zo, hi tuan kei, ei mi lakah hi zong a ci ni na. Ko unau kipawl cing in ka unau a ka pan sang kahsak nuam aih cia. Miten, no a ga, a ga theiten bel ka pa na si mahmah ai zong hau mahmah zong sa kha ding e maw. Ai zong midang ten zong tua dan mah hi, na pa hau ta kei zong ci zong. Ai hang mite na Mite na gentehna, miten mi khat a, mi khat teng khat a beina munah ci ni, ko teng khat a mi thum bang a bei dinga ci pak ni, tua dana a ki-om ahih cianga a sangkah a pilna zon ding pen nakpi taka hong usapi ahih cianga nik le puan ninga kipan pen mite dana kihi zo lo e. Ahi hang ka pan bel aman a tate ciang hoih muh mah, aman bel mi lakah ka tate, mi lakah a maizum huai lawmlawm dingin hong koih keng cina. A maizum huai lawmlawm ding, puan, nikkek puankek tawh bel hong koih lo e. Ahi hang i lawm i gualte i, tua ka cihte a khasia zong hi lo, a ci ni ka genna. I lawm i gualte i nik le puan kin dante pawl seihpui in a kikoih ngam vet lo. Tua i ciah tu bang phingphing ciang tawmtawm nik le puan khawng a tel pan kai ve. Tua i kei le ka pa in pen nik le puan pen pathama usapi a hong koihsak ngiat lo. Tua dia ka lungsim uh hong train ngiat ci ni, tua dia hong koih ngiat ahih cianga. Kei zong tun nik le puan khawng ciat kong gen kigen hang. Kei zong bang ci dia, ahi ziau tawh a om thei khat e. Ahi ziau khat tawh a om thei khat hi na, inn khawng om leng zong. Tua dana a om a khangkhia mah hi na. Ahi hang kam tu bang cia, tu bang ciang ka muh thakthak cianga ci dina. I nik le sangkah lai bang ci leng te bangin, hua hi facial kham khawng pawi khawng i pai ding cia ka nik ka puante pen na sia sa lo luai cia a puan khawng hong kawm liang e maw. Hong kawm liang, ahi hang ken bel ka seidat. Amau puan khawng hong kawm, ka puan silin hong ci liang e. Ahi hang ka lungsim a bel, kei bel ka lungsim bel Kawlte pa le seidat bel khai mah e, kei pen, bang ia, khai mah le le. Ken tua puan nei lo ci a zong kei ka lungsim a bel thanem vet lo. Ka mi lak ka kihel nading zah kihel lel maw. In, ahi hang kei neih teng lak pan a hoih penpen mah zang. In tua dana kihel lel e. Nik le puan a enten bel hong enpi. Ina, ahi hang, dena tua ka cihte bel hong kitukalh tawh kibangin cin ka cihnopna. Ei i dinmun maw, i omna munmun pana a smart thei penpen le ahi thei penpen a bel kithawi ding, ngaihsun ding, gel ding. Ahi hang mite i a taih khan ci ni, mite i hong taih khaih muh tawh pen na lungsim kiasak lo ding, na sungah nang ngimna khat nei ding. Aw, kei ka khangualte tawh kibang lo cih dan lamte ah a negative lam a pai lo ding. Aw, kei bangmah lopi khat hi ci, Pasian in hong tunpih thei, ka nu le ka pa in hong tunpih thei zong. Tua dan lamin la lecin pen bel, bang a le tha kinei den maw. In ka sia khat uh bang pen doctor ci ni na, doctor hi na, a pau awk e. A pau awk ina lai hilh le pen Kawlten zong tel haksa mahmah e. Tua pen tua ka muh ciang bang. Aw, hihte, hih a pau awk pen khualam khawngah om leh tan 10 a hong zo tam ciang ngaihsun kai ve maw. Bang hang hiam cih leh, en pen, bang a leh, a mi kuda in zong, a pualam pana miten zong pen mi thanemna a muh cianga pen tua cil ngeingai ding bekbek a ngaihsun ina maw. Vuahuan a cih dana tuan cil huan ngeingai ina e, dingsak zo lo e. Tua hin i khua sungah zong ci ni, amah hih khawng bekbek a zong hih, minawm ci ding maw, a pianpih pana minawmte nangawn zong pen lai a hilh tantan uh hi ven. Tua pen thei kei hai ei cia koih loin maw, a theih theih nading ciang hilh tantan, makaih tantan, kai kantan maw. Tua pen tua dan i lungsim i puak ding thupi. Da ciang tua dan mah a, mi khat peuhpeuh gen, khat hong gen lai pak leng ka pite kiangah zong nidang gen ngei mah kai ve ka, ka pite na hong gen kikna pen bang ci hiam cih leh, tua bawlung pawi khawng ciang hi leh zong pimpi lam pan hi leh kithawi lek la. Ahi ci bana ka muh cianga zong pen amah ahi khualam in zong a hua lam pen cianga, bang a le thoh thoh le cih dan pian khua ngaihsun ina. Ahi hang amah hong kithawi sitset e, mi lak hong kithawi sitset hi pah ina. I hi khuabup aitang in, i khuazang tang, khuabup aitang, khua standard in ngaihsun leng zong amau a standard hong nei zaw hong suak pah e. Tua hi cianga mi a kithawi pian khoi mu zahpihpih ding hi lo zaw ina. Aw, hi dana kithawi ding maw cia zong i lak theih ding kisam maw. Ci ni, tua dah ci ni. Gen na pu om lai le gen vo. Hi lua e, lungdam mahmah hi a, lawm dangten zong i thangahna khat limlim maw, kammal khat limlim ngen kei ni, tua pen thupi mahmah hi, kammal khat limlim maw, ngen kei teng le i sungah Zoom a om tengin maw. Ngen thei ziahziah aw le. Ken zong ka i lungsim puahpha ding cih le i lungsim cidamsak ding cih tha ngah mahmah ing. Tua ciangin ah i ding a masa lam a ngen maw, i na a sak mahmah ding a ka pau ek hi ven cihte pawl zang lo ding. Ciang tua ci leng nuam mah ding hi ven, a yang ci nuam keng cihte pawl khawng i zat lo ding cih tua teng tha ngah mahmah ing e ka. A lungdam nading i theih leh zang zaw ding maw. Lungdam ei. Lai sai thupi sai ngei. Tu ta pen siamah nu pen a min, kei bang zaza e maw, a yang a mel taktak zong mu ngei lo, kician lo in ah, tu ta ken ai bang in ah thuman pha thungil khangnote a ding in ah thu tampi tak hong sung khiat pen, hong op sawn pen thupi sa mahmah ing. Bek tham lo in ah lai pan a hong en i lawm i ngualte in zong i thupi sa thei mahmah ding le nuntakpih thei mahmah dingin lamen ing. Bang hiam cih leh ken zong hih siamah nu i hong ngen mah ta, tu tak a hong ngen teng pen i keimah mah i nuntakna sungah ka kipuahphat ding tampi tak om maw, kei maw. Tua tak ciangin ah kei bang pen a bang teng thupi sak hiam cih leh khat veivei tak ciangah i mihingte pen i ngualzawh nading zah mah ta i vision pen kineih in, tua i vision neihna tungtawn ah i ngualzawh theih nadingah a kisam penpen i lungsim puakzia pen a kisam mahmahna hi pen. Nidangin ka theih napi in a zong tu ta in pen bangcia tel semsem e maw. Tua tak ciangin ah i ngualzawh theih nadingin zong na khat peuhpeuh i sep nading, i bawl nading ahi zongin ah i lungsim puakzia hong man photphot ding. Ken sem zo ing, ken sem thei ing, hih zo ning cih lungtang pen i puak den ding pen i siamah nun tu takin a thakin hong ngen tak ciang thupi sa mahmah ing. Tua ciang dengteng a a gengen mah ta, nikten puansilh vai pen kei hong thupi sa ing, bang ciang le nidangin pen en Falam lamte khawng, Khalkha lamte khawng pen kizem sa e, Mio lamte khawng kizem mahmah uh, amau a kizem dan uh zong hoih. Tua pen ei lamten, ei Tedim lamten bang ci dan kimu hiam cih leh a diakdiak a pen a lai sai a le tua bang ci dan ciang bek a kimuhsak ziau ve. Tua in ah amau pen, amau i khantohna pen en i muhsak tak ciang a pen ei a lam pan a a hoih lo lam maw tawh tua hong suak zel in ah, tua tungtawn in zong i bang ci dan ei ding a zah U Tunpi a ngen bangmah ei khua khawng ciangciang a zong ngaihsun leng necktie khawng tawh pai ding in ah, khoh khawng silh lillet ding, tua ciang a hoih takin kizem leng pen hong ki-en in ah, a lai sai zan a ma khawng ah ding a cih bangmah lam dung khawng a vakvakte tun ci bang hi cih dan ah ei pen i muhna khat maw, koi mahmah lai in ah nikten puansilh a zong, a kei mahmah zong nidang tua bangmah hi luai maw. Ahi bangbang khawng tawh a nidang lo zong tu mahmah zong khat veivei tak ciang biakinn i pai ding tak ciang ah i luppih ai lian kei zong ah inn ompihpihte hong tawh i tawh pai zong leng poi kei lele kici zong thei mawk e maw. Ahi zong tuate pen i zat het lo ding bel zong thupi sa ing. Nikten puansilh lam ah zong kei mahmah ka kipuahphat nading tampi tak om e ciang lungdam kei a ding bang a thakin ka ngah thu tampi tak om ciang ka lungdam mahmah in. Tua ciang in ah lawm le ngualte zong mailam ah hih pen live a kiluan ahih tak ciangin ah i et kikkik ding maw, en kikkik leng kikhial lo ding hi. Tua tak ciang en kikkik leng ding a i siamah nu a masa lam ah a ngen teng bang kiang thupi sa mahmah e maw, inn lam ah i nuntak zia sungah numei pasal ci om lo khangthakte in ah i sep toh ngiatngiat ding pen a man tampi tak mah ta hong hilh sawn, hong hawm kik sawn ahih tak ciang a lungdam mahmah ing. Tua tak ciang mailam ah ding a U Tunpi ci bangmah in ah hun zong khat vei mah ta bang ci ding maw, ko pen tua hong ing, tua hong ing cih ding lian pen ko lam pan zong thei tuan lo maw. Ahi zong khat veivei tak ciang nangmah lam pan hong phul vanvan i khua i tui a ding a thupi na sak mahmah om le pen nangmah mahmah zong ngenngen ding le hih pen bang a dihka pen ei ding mah ta i khua khantoh nading mah ta tua ciang in ah i lawm i ngualte i Facebook ah i lawm i ngualte ahi zongin ah, i khuaveng i lawm le ngualte ahi zongin ah, i khawng ah i ompih i lawm le ngualte i hong nuntakpih theih ding kammalte pen hih Zoom panin ah kikum khawm in lawm le ngualte a ding ta le ei khua a ding ta le ci-in ah i gelna kinei tak ciangin ah nang mahmah in zong ei khua a dingin ah hong phul mahmah tak ciang mah tawh amah ko pen bang ci le i tua hong gen ve, tua hong gen ve ci, ci lianlian thei lo ve, naupang thei uh tawh i muhna a toi tawh tua ciang bangmah i theih nai loh tawh tua i ciak ciang nomau i pilna siamna sangpi a tunga mah tawh experience tampi tak a nei i ute i sanggamte mah in ah i khua i tui a ding in ah a kisam thu le late pen na muh tak ciang un ah na zak tak ciang un ah pen hong hawm sawn pahpah leu ten ci hong ken, hi panin ah hu hong ngen sawn lai ngei maw siamah. Tua tak ciangin ah mai lamah no tua US lam khawngte i ah a khantohna mah tawh khangno tampi takte pen ngen khangno tawh kisai pen ngen toto ding ci leng pen tampi tak om e maw. Tua tak ciang tui tak ah pen part khatna koih ni in ah part nih part thum ah pai toto in ah i khua i tui a ding bek lo in ah i lawm i ngualte zong hong nekpih theih ding mah tawh thu tampi takte pen nong hop sawn sawn ding pen lunggulh mahmah, thupi sa mahmah i ngei. Lungdam mahmah i. Lungdam ei leh. Lungdam ei. A dang ten zong ngen ziahziah lai ni. A dang om pak lai diam? Om pak kei leh, ken mata, tuni taka ngenna tungtawn in a tampi tak thangahna om in a tua hong ngen nuam ing in a kei, ken kong ngen zawh ciangin a mata na ngen ding un na ngaihsun lai un a tua a hong to hi lai ni in a, thupi sa peuhmah ing mata tuni takin a, bangci a ei, a khualzin a ngamvak lote a ding pan kipan mata bangci a mi khempeuh a ding a hong kalto sitset in a tua mahmah bel dawm a sa vet lo hi ngei mata. I lo thawh nangawn pan a kipan mata tua hong kalto sitset in a, thupi sa peuhmah ing. I hanciam theihna dingin a na khat peuhpeuh pen eimau bangci a ei le ei kisawl nget ding mata. Kuamah ngakngak lo ding gentehna i nu i pate i sep ding bekbek ahi kei leh amau an huan ding bek ngak lo ding in a eimau mahmah in bangci a eimau mahmah kisung khe nget ding cihte pawl khawng ahi zongin a, tha ngah citakin tha ngah ing. Tua ciangin a an tawh kisai ahi leh zong an pen lei ding bekbek cih dan hi masa lo in a eimau i cin mehte meh ngahte nangawn zong pen an a kinei. Tua i tungtawn in a zong tampi tak tha ngah mahmah, tha ngah mahmah ing. Tua ciangin a, hi lo, bangci a mehte meh ngah cin tawh kisai ahi leh i vengte ahi kei leh khua sungah pen, tua dan a a cin ciang a tampi tak na ngah pha deuh om takpi ei ve. Tua ten hi thei cin a bangci a tua ten hi thei amau tampi tak ngah un a ngah cih tak a a ngah nau pen en en ziau in a tuate bang a ei ahi thei ding a mata kingaihsun ngei lo cihte pawl khawng ahi zongin a, tha ngah cih takin a, tha ngah ing, tha ngah mahmah hang. Tua ciangin a mata eimau i bangci a biakna lam ah i ta leh, hi thei tak kei leng mun i a omna ah le tua sungah kihel tantan ding cih mahmah zong tua keimah nuntaknate sungah, ka hanciam mahmah khat le kei a ding a thupi mahmah mata tuni takin a hong ngenna tungtawn in a tampi tak, tampi tak mah zong tel semsem ing. Tua ciangin a, khanto nopna lungsim, khanto nopna lungsim a neite pen khangto ngiat hi. Mata khanto nopna lungsim a neite pen khangto ngiat hi. Cihte pawl khawng, cih ahi, cih mahmah zong mata, tuni takin keimah i bangci a lak theih tantan tua hong ngen kik ngawh hi ing in a, tua na ngaihsak ken ka na. Khanto nopna lungsim a neite pen koi mun koi mun a tungtung in a, khangto ngiat uh hi. Ci, tua ciangin a, eimau i lungsim ngaihsutna mata bangci a, hi eimau i bangmah lo pian natna nei hi lo na piangin a tua pen bangci a i thadah i kilumlum nuam cihte pawl khawng zong pen i lungsim bangci a i lungsim thanemna ahihna zong pen mata tuni takin a hong ngenna tungtawn in a zong, Tampi tak khat vei pen sep ding bawl ding tampi tak i neih ciangin ah tua bang hong kithei mahmah i bang a kisai lo pi a i ci pen hong ngik ngawp ci dan tua bang hun laitakin ah i lungsim tua hun laitakin ah i pusuah theih nading pen i zon theih ding pen kisam mahmah ahihna zong tua tuni takin ah tampi takin ah tel semsem ing. Tua ciangin ah makai bang cia makai khempeuh pen a pil pen a siam pen a tei pen hi lo. Amau in ah a sep kawm uh a a sin uh hi cih mah tua bang cia tuate khong zong pen in tha tampi tak hong pia hi ci na mah tua lungdam mahmah ing. Tua ciangin ah thu khong i nget ciang a bang cia thu khong i nget ciang a in i lungsim khong ngen ziau in ah in i nget ciang a hi ziau a hang a mi khat a thu i ngetsak ciang a tua bang hi ziau a ya ding a hong ngen taktak teh tua i thungetna kammal in pen tua nu i thungetsak nu i thungetsak pa pen tha na pia cih te pawl khong pen hoih sa le mun tua keimah ka nuntaknate sua ka zat theih pah ding kammal hi ci na zong tua lungdam a ko hi. Tua ciangin ah ding a lawmte i ya ute a ngen sa uh ahi mun tua nik le puan tua kisai ahi le zong pen ka pa in hong kithei ya le bang amah zong kei ka pu in ah ci dan hi tuak mi lak a na pai uh a le ahi neng nang a pai lo ding bangbang na hi uh ahi neng nang a pai lo ding kithawi sitset ding ci mun tua tua pen ka pa in hong kei tungah gospel khong pai a Pasian thu khong na ngen uh ahi zongin ah khat peuhpeuh na hi uh teh kithawi puan neih bangbang tua kithawi hamtang ding ci a zong mun tua tua hong hatsotna tungtawn in ah tuni tak zong mun tua i sungah hatsotna lianpi khat ngah lai hi manin ah tua lungdam mahmah hang. Tua pen ding a ngen bangma bang ci dia hi Taibumbi te khat nangawn i ten zong pen biakinn ah ei khualam bang a ci leng tua khat nangawn zong pen min hong ci hong ngen pah a nguknguk ci dan a pastor pa pastor pa ci dan a bang ci dan a a tua dan a a lam hi lo napi in a zahpihna kammal tawh mah ci dan a tua dan khong zong om. Ci na tua i tungtawn in a mun tua tuni takin ah tha tampi tak ngah ing cih hi e. Lungdam mahmah ing le kei ka thangahna tampi tak teng lak panin a mun tua tuna teng khong hong ngen kik hong pulak kik nuam hi ngei le lungdam ei le. Dangten ngen nop dang om lai diam? Om nawn kei a le kipak ni na. Om nawn kei a le tuna mun tua i tawpna lamah kia siamah nu in ah ngen nop khong om pak lai le tua ama lam panin a mun tua tua ngenna khat ahi zongin ah tua a hong hi ni na. Tua ciangin ah tawpna thu ngetna lam a panin ah tawpna thu ngetsak dingin ah ya Sangpi om nawn kei mun tua Sangpi om lai le amah a lem a le amah a sam hi pah ni le tuna siamah nu hun na pia kik pak in amah ngen nop bangbang om lai a le. Bangmah om nawn tuan pak kei tuni. Pathian ciang ci te maw, i sunga a om teng a kigen khia thei suak in a nuam hang ei. Hun hoih hun pha hong pia Pasian zong tunga zong lungdam hangin, no a vaihawm teng tunga zong lungdam hangin, hi dana hihna khat zong ci ni, khantohna khat mah hi pah in. Hoih mahmah e. Lungdam ing ei ci ka gen ding a dang bang tuan kei. Thungetna zomzom ding maw? Lungdam mahmah ngem ta. Le, le, ye le. Thungetna nei ni maw le. Ina vangliatna tawh a kidim ka nuntaknate khempeuh Topa nangman kote na tate omna ciatciat ah tuni-in Topa nangman nopna daina tawh Topa tawldamna tawh na tate mimal khat kimciat nong tuam manin na lungdamna thu kong ko hi. Pa Pasian Topa nangman na tate nisim naisim nek ding dawn ding silh ding ten ding dik ding huih siangthote hong pia in damna nong piak manin tawh lungdamna thu kong ko hi. Pa Pasian tuni takin na tate phun om na tate Topa Pasian tuni tak hi bangin Zoom ah Pa Pasian mel kimu thei in Topa nangman khatvei hun hoih hun manpha nong piak kik manin lungdam ung Pa Pasian. Tuni takin thu hoih thu manpha tampi tak hong hawm sawn Topa na tanu Nu Lun tungah zong Topa lungdam ung Topa nangman amaute innkuan bangkua sungah Topa nopna daihna Pa Pasian Topa nangman na tate hong tuamsak ta in. Pa Pasian bek tham loin Topa san munah phuntui tate ka omna ciatciat uh ah Topa nangman na tate mimal khat kimciat zong Topa nangman hong cing hong kem na hih manin lungdam ung. Pa Pasian tuni takin ka zak uh thu le la kammalte bangmah in Topa mite lakah ka om uh ciangin Topa maineu loin maingal takin om ngamin Pa Pasian kipuah kizepnate bekah ahi zongin Pa Pasian mukpau kampaute bekah ahi zongin Pa Pasian, Pa Pasian Topa nangma deih bangin a ngamta siam dingin le Pa Pasian kipuah siam, kizem siam, kampau a siam Topa nangman na tate nangman hong hisak ta in. Pa Pasian hun le vai khempeuh a patna a laizang a tawp dong Pa Pasian nangman nong gualzawhpih manin lungdam ung. Bek tham loin Topa tun zong zan hunte ahi zongin sun hunte zang ding ka hih manun Topa Pasian nangman na tate hong cing hong kemin nangman nuamtakin nong gualzawhpih nasate lungdam ko in le hun nei lai khempeuh nuntakna khempeuh sinan len zo lo thokik Jesu Khrist min suah apin thu kong ngen hi vanglian Pa Pasian aw. Amen. Amen.